Добрый день! Разрешите представить вашему вниманию опыт нашей работы в формировании и развитии коммуникативной компетенции обучающихся во внеклассной работе по русскому языку. Проблема формирования и развития коммуникативной компетентности особенно актуальна в основной школе, поскольку отвечает возрастным задачам развития в подростковом и юношеском возрасте и является условием успешного личностного развития школьников. Цель нашей работы – практически продемонстрировать опыт организации и проведения внеклассной работы по русскому языку в целях формирования и развития коммуникативной компетенции обучающихся. Так, с 2001 года, 19 ноября, в нашей республике отмечается День русского языка. Он был введен по указу президента республики Михаила Николаева и празднуется в день очередной годовщины со дня рождения Михаила Ломоносова, составившего грамматику, в наибольшей степени повлиявшую на формирование современного русского языка. Отмечая эту знаменательную дату, с 19 ноября 2016 года на базе нашей школы мы проводим региональный турнир знатоков русского языка «Лингвиада». Мероприятия подобного рода содействуют воспитанию интереса к русскому языку и русской речевой культуре, развитию языковой, информационно-коммуникативной, социокультурной компетенций, интеллектуальных и творческих способностей обучающихся. Цель нашего турнира – развитие представлений обучающихся о русском языке как средстве межнационального и международного общения, повышение уровня владения русским языком. Турнир знатоков русского языка организуется как интеллектуально-творческое игровое соревнование команд. Участниками турнира являются обучающиеся с 5 по 10 классы и учителя русского языка. Для участия в турнире каждая школа формирует команду в составе из 6 человек. В рамках нашего турнира мы используем следующие методы, ориентированные на развитие коммуникационной компетенции обучающихся. Во-первых, игры по станциям. Во-вторых, конкурс устных выступлений команд. В-третьих, мастер-классы. В-четвертых, конкурс творческих работ. На нашем турнире ежегодно принимают участие около 100 участников, и это число растет из года в год. В 2016 году помимо школ Таттинского улуса приняли участие команды Мюрюнской СОШ Усть-Алданского и Маганинской СОШ Горного улусов. А в 2018 году на заочный тур приняли участие учащиеся Амгинского, Тампонского, Усть-Алданского, Чурапчинского, Хангаласского и Горного улусов. Одним из результатов нашей работы стало издание сборника творческих работ учащихся под названием «Золотое перо». Как свидетельствуют результаты проведенной нами работы, что познавательная направленность внеклассной работы предоставляет учащимся дополнительную возможность для формирования и развития коммуникативной компетенции на русском языке. В заключение нам хотелось бы также подчеркнуть, что формирование и развитие учащихся в процессе обучения коммуникативной компетенции, то есть их способности вступать в коммуникативные отношения друг с другом, является одной из основных целей в организации внеклассной работы. Умение вступать в такие отношения требует от школьника способности ориентироваться в социальной ситуации и управлять ею, что достигается в процессе умелой организации и проведения внеклассной работы по русскому языку в национальной школе. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатыгар гуманитарнай предметтэри үөрэтэр учууталлар холбоһуктара нуучча тылын, литературатын, саха тылын литературатын, историяны, обществознаниены, английскай тылы, төрүт культураны үөрэтэр учууталлары педагог библиотекары хабан үлэлиир оскуола биир улахан холбоһуга буолар. Үлэбит сүрүн темата оҕо сүрүн тутаах сатабылларын сайыннарарга саҥа технологиялары, үөрэх ньымаларын тыл уруоктарыгар киллэрэн үөрэх-иитии хаамыытыгар сөптөөхтүк тэрийии. Сыала-соруга Үөрэтии саҥа технологияларын баһылаан, тыл уруоктарыгар сатабыллаахтык туһанан үөрэх-иитии хаамыытын тупсарыы, сайыннарыы. Оҕо тус уратытын көрөн, хас биирдии оҕоҕо истиҥ сыһыаны, сөптөөх дьайыыны үөскэтии. Оҕоҕо билиигэ-көрүүгэ тардыһар өйү-санааны олохсутуу, айар-тутар, тобуллаҕастык толкуйдуур дьоҕурун сайыннаран ылбыт билиитин олоххо туһанарын ситиһии. Гуманитарнай предметтэр нэдиэлэлэрэ сылын аайы былааннаахтык ыытыллар. Бу предметтэр куруһуоктарыгар уонна эбии үөрэхтэригэр оҕолор утумнаахтык дьарыктаналлар. Куруһуоктар үлэлэрин сүрүн сыалынан идэҕэ туһаайыы буолар. Куруһуоктар уонна эбии үөрэхтэр. Ааҕыы аартыга, счастливый английский, уол оҕо барахсан, книжный бумеранг, ытык сир өйдөбүллэрэ, кулуһун юнкорпост. Саха тылын литературатын методическай холбоһуга ыччат төрүт буоруттан силистэнэн-мутуктанан, хантан хааннааҕын, кимтэн кииннээҕин билэригэр, өйө-санаата, сиэрэ-майгыта туруктаах буоларыгар, бэйэ төрдүгэр омугар ытыктабыллаах сыһыаны, төрөөбүт дойдуга тапталы, киэн туттуу иэйиитин «Мин Тааттабын», «Мин сахабын», «Мин киһилии киһибин» дэнэр инникини кэскили ырыҥалыыр өйү-санааны уһугуннарарга, ийэ тыл кэрэтин, баайын, дириҥ ис хоһоонун сыаналыырга, оҕо ис айылҕатын уһугуннаран, дьоҕура, сатабыла, айар талаана арылларыгар олук уурарга сыал-сорук туруорунан үлэлиибит. Чулуу дьоммут, биир дойдулаахтарбыт Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа олохторун, айар үлэлэрин, төрдүбүт-ууспут, нэһилиэкпит историятын хасыһан үөрэтэбит, үйэтитэбит. Оскуолаҕа иитэр-үөрэтэр үлэҕэ библиотека биир сүрүн оруолу ылар салаа буолар. Күнүн аайы балысханнык сайда турар үйэҕэ оскуола библиотекардара олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыбыт, үүнэбит, сайдабыт. Информацияны тарҕатар, мунньар, учебнигынан хааччыйар, араас саҥа идеялары саҕар салаа буоларбыт быһыытынан педагогтардыын ыкса сибээстээхтик үлэлииргэ дьулуһабыт. Үөрэнэргэ, ааҕарга туһалаах пособиелары, кинигэлэри буларга, кэмигэр хааччыйарга кыһалларын түмүгэр библиотека методическай үлэһитэ улууска да, республикаҕа да инники сылдьааччылартан биирдэстэрэ буоларыттан астынабын. Ол курдук улуус оскуолаларын, педагог-библиотекардарын түмсүүлэрин кытта биир сүмэнэн үлэлээн араас профессиональнай конкурстарга куруук кыттабыт, миэстэлэһэбит. Англия тылыгар 2015 сылтан алын кылаастарга бырайыактыыр чинчийэр тиэмэнэн үлэ ыытыллар. Бу тиэмэ чэрчитинэн алын кылаастарга анаан олимпиада тэриллэр. Олимпиаданы Уус Алдан Бюро орто оскуолатын учуутала Мария Андреева олохтообута. Аан бастаан олимпиаданы Маргарита Макарова көҕүлээбитэ, тэрийбитэ, оскуола гуманитарнай бөлөҕө күүс-көмө буолбута. Улуус иһигэр алын кылаастарга маннык олимпиада бастакытын ыытыллыбыта улахан интэриэһи тарпыта. Бу тиэмэ чэрчитинэн алын кылаас хас биирдии оҕото анал портфолио оҥостор уонна оҥорбут бырайыактарын мунньунан иһэр. Сыл бүтүүтэ түмүк таһааран, мониторинг оҥоһуллар. Бу оҕо омук тылын баһылыырыгар олук буолар.